Baik, di sini saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif. Alat-alat yang dibutuhkan yaitu ada pengalas, ada tisu, ada celemek, ada stetoskop, air hangat, terus bengkok, sputum pot, terus di sini ada masker dan handscoon, ada bantal. Alat-alat sudah siap. Mari kita melakukan tindakan. Assalamualaikum Ibu. Waalaikumsalam. Apakah benar dengan Ibu Diana? Ya. Coba lihat Ibu pergelangan tangannya. Oh iya Ibu benar. Baik Ibu, saya Andisa Febiana dari Stikes Hamba Dahlan Cirebon. Di sini saya akan melakukan tindakan melatih nafas dalam dan batuk efektif kepada Ibu. Karena Ibu mengeluh sesak nafas dan susah mengeluarkan sputum. Tujuannya untuk mengeluarkan sputum dan memberikan rasa nyaman pada Ibu. Waktunya kurang lebih 10 menit. Tempatnya di sini. Apakah Ibu bersedia? Bersedia. Baik Ibu, saya akan mempersiapkan alat-alatnya terlebih dahulu ya Bu. Ya. Bu, alat-alatnya sudah siap. Saya akan melakukan tindakannya Bu. Sebelum melakukan tindakan, alangkah baiknya membaca basmalah ya Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Punten ya Bu, saya akan memposisikan Ibu terlebih dahulu ya Bu, supaya enak. Ini ya Bu, abang Ibu. Apakah Ibu sudah nyaman? Nyaman. Baik Ibu, saya akan mengecek suara nafas Ibu dulu. Punten ya Bu. Ibu banyak sekret ya di tenggorokannya. Ibu melakukan nafas dalam 3 kali ya Bu. Yang pertama, nafas dalam, tahan ya, keluarkan dari mulut. Yang kedua, nafas dalam, keluarkan dari mulut. Yang ketiga, nafas dalam, tahan 3 detik ya Bu, terus keluarkan dari mulut. Apakah Ibu paham? Baik Ibu, silakan lakukan. Nafas dalam, tarik, tahan, keluarkan. Nafas dalam, tahan, keluarkan. Nafas dalam, tahan, keluarkan, dan batukan Bu. Baik Ibu. Minum dulu ya Bu. Baik Ibu,
nafas ibu apakah masih ada tahap atau tidak ada? Punten ya bu. Baik ibu, alhamdulillah dahaknya sudah agak berkurang ya bu. Nanti ibu bisa melakukan sendiri di rumah apabila ibu merasa banyak sekret lagi ya bu. Saya akan membereskan alat-alatnya bu. Punten. Baik ibu, tindakannya sudah selesai. Mari kita ucapkan hamdalah ya bu. Alhamdulillah. Nah, ibu mau posisi duduk apa tiduran bu? Tiduran aja. Baik ibu, punten ya bu. Baik ibu, saya akan permisi ya bu. Semoga ibu lekas sembuh ya bu. Assalamualaikum bu.